Мин бит һине бик күптәнән көтәм. Йөрәгемә усак ягып көтәм. Бүреләрҙең тулышҡанын күреп, йылмайған көндән алып көтәм. Күгәрсендең үбешкәнен күреп, оялған көндән алып көтәм. Һағынып көтәм. Ерҙән, һыуҙан, һауаларҙан көтәм, ауылдарҙан көтәм, ҡалаларҙан көтәм тиҙерәк таңдар атҡанын, көтәм тиҙерәк ҡояш батҡанын, һинең килгәнеңде көтәм, көлгәнеңде көтәм. Кил һин миңә, ҡараңғы төн тимә, көндөҙ тимә, көҙ тимә, мәшәҡәтле саҡрымдарҙы үтеп тиҙ генә, кил генә. Ҡараңғы төн тимәм, көндөҙ тимәм, оясаңлы кәртәләрен һүтеп, меңдәр араһынан табырмын, танырмын тиҙ генә, кил генә. Был донъяла һинһеҙ бик ҡурҡыныс, һәм тыныс та түгел. Йоҡларҙан торам һиҫкәнеп, тыңлап ятам тәҙрә ҡапҡастарын асып-ябып елдәр иҫкәнеп. Килер юлың бәлки бик ауырҙыр, бик урауҙыр, шулай ҙа кил. Килер йылың бәлки йыраҡтыр, шулай ҙа кил. Бәлки быйыл ошо минуттар. Көтөү ҡыйын, көткәнең килмәй ҡалһа, шунан да ҡыйыны юҡтыр. Кил. Яраттырҙы. Үҙем яратманым. Ни өсөн яратманым, аңлатманым. Тормош һуҡмағынан үткән саҡта башҡа берәү менән атланам. Мөхәббәтте бик ҙур бәхет тиҙәр. Бәхет микән? Уны кем белә? Яратып, яратылмау ғазап. Ғазап икәнлеген мин беләм. Һин белмәйһең. Тик мин генә беләм әселеген, үкенеслелеген. Үҙем теләп алған ошо йөктө үҙем йөрөтөргә тейешлемен. Нисек кенә ауыр булған ваҡыттарҙа ла мин йығылмаҫҡа тейешлемен. Бик илайһым килгән ваҡытта ла мин иламаҫҡа тейешлемен. Тейешлемен бары көлөргә. Исемеңде тештәремә ҡыҫып, йөрәгемә күмеп ҡуйырға. Ләкин ҡайсаҡ мөхәббәтем еңә, аҡылымды еңә, тилертә. Һинең йөргән һуҡмағыңды эҙләп, һалҡын һуҡмаҡтарҙан йөрөтә. Йылы өйҙән, шаулы табындарҙан алып сыға елдәр янына. Ғүмер буйы һиңә табынырмын. Ғүмер буйы һине һағынырмын. Тик ялыныр тимә. Ялынмам. Ғәйепләмәм. Сөнки минең алда ғәйебең юҡ.
хөкем итерлек. Хөкем бит ул яраткандар өсөн, яратмаган өсөн. Хөкем юк. Һин язмайһың, ә мин көндә хаттар язам. Көндә язам, һиңә язам мин. Котылбыһыҙ бер мәжбүри эшкә әйләндереп киткән язаң был. Көндә язам. Төштә нимә күргәнемде язам. Етәкләшеп бергә йөргәндә. Күк күкрәтеп, ҡара болот килгәс, етәкләшеп икебеҙ ике яҡҡа йүгергәндә. Язам яҙҙары булғанын, Ағиҙелдең яры ташҡанын, май уртаһы еткәс, ҡырау төшөп, алма сәскәһенең туңғанын. Күршелә бала тыуғанын язам. Тәүге тапҡыр көлгәнен язам. Яңғыҙ ҡалған аҡҡоштарҙың нисек батырҙарса үлгәнен язам. Бергә булған саҡтар ниндәй рәхәт ине. Айырылыуҙар яман тип язам. Элеккесә мин яратам һине. Мин һинеке һаман тип язам. Һин язмайһың. Ә мин көндә язам. Бер көндә лә язмай ҡалғаным юҡ. Ҡалғаным юҡ. Тик береһендә һиңә һалғаным юҡ. Инде һине онотоп та бөткәйнем. Сөнки бөтөнләйгә киткәйнем. Кире килмәҫкә тип, мине күрмәҫкә тип киткәйнем. Ниңә кире килдең? Үкенергә, ғәфү үтенергә килдеңме? Киткән саҡта үкенмәгән инең, ғәфү үтенмәгән инең бит. Һәм хәҙер ҙә уның кәрәге юҡ. Үкенешмәйек, ғәфү лә үтенешмәйек. Беҙ яттарбыҙ хәҙер, ситтәрбеҙ. Үткәндәрҙән бергә килгәнбеҙ ҙә, киләсәккә айырым киткәнбеҙ. Йыраҡ киткәнбеҙ. Һинең дә, минең дә үҙ тормошом. Өшөгәндә ҡайтып йылынырға, һинең дә, минең дә үҙ ҡауышым. Тәбиғәттең уҫал законы бар. Бер яҙҙар ике килә алмай. Гөлдәр, сәскәләр ҙә, кешеләр ҙә ике тыуа, ике үлә алмай. Мөхәббәт тә шулай, рәхимһеҙ. Тик бер килә, ике килә алмай.